الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Пайхамарс боху хӀокху хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أنت ومالك لأبيك». Хьо а, хьан даьхни а хьан ден ду. Хьо а, хьан даьхни а хьан ден ду. Делахь баьхкамаш царна. И хӀун баьхкамаш бу? Дуьххьара берг, и кӀантана зен хир доцучу агӀор дена цуьнан даьхни хьаэца мегаш ду хьуна. Цунна зен хир доцучу агӀор. Масала, цу кӀанте цхьа догӀуш алапа ду, и алапа дас хьа а веана, ша долу алапа дӀадаьхьча, цунна зен хир ду. Эццехь вай хӀун эр ду, иза мегаш дац хьуна. Иштта шолгӀа баьхкам хӀун бу? И кӀанта оцу даьхни хьашт валахь нагахь санна, цунна оьшуш и даьхни далахь, хьашт валахь, иццахь а мегар дац хьуна. Масала, цунна цхьа лелош машен ю-кх шен хьаштана, шен гӀуллакхана. Масала, дас хьа а веана, и машен шена дӀаяьхьча, кӀантана тӀехь зен хуьлу цунах, эццехь а мегар дац цунна. Я кхоалгӀа баьхкам, масала, дас цхьана кӀантера даьхни хьа а, вукху кӀантана дӀадалар. Эццехь а хӀун эр ду цуьнга, мегар дац, иза нийса дац. Эцу хьадисан маьӀна иштта дац. И хӀун бохург ду? И да, масала, хьашт валахь цхьана даьхни, кӀантана вай хьахийна болуш болу баьхкамаш царна, и баьхкамаш лар а беш, цунна зен хир доцуш, хьашт воцуш хьал далахь, эцу даьхни ахь хьаоьцуш долу, тӀаккха эцу меттехь мегар ду хьуна цунна. Амма цунна зен а деш, иза гаттоне а уьгуш, иштта болх мегаш бац цунна. И да нагахь санна хьашт валахь оцу даьхни, шен хьаште, шен барамега хьаьжжина, и даьхни хьаоьцур ду цо. Амма сов веар вац иза, зен а дийр дац цо шен доьзална. Кхин иштта кхуза хьадисехь вайна хӀун пайда болу, бераша шайн да-ненан, царна, цара лерам бар, церан хьашт кхочушдар, церан къаьстина уьш хьашт болчу хенахь, гӀелбеллачу хенахь, церан хьашт чӀагӀделлачу хенахь, церан лерам сов бар, церан Ӏуналла сов дар тӀе нисдо кху хьадисо. والله تعالى أعلم.